Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan, Moria kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Kami nikapken suplemen PA Morianta i bas tanggal 5 seh ku bas tanggal 11 Maret tahun 2023. Alu bahan ogenta, Epesus 4 ayat 11 seh ku bas ayat 13. Temata, pemere-pemere i bas Dibata. Tujunna lit dua. Sada meteh kai-kai saja pemere-pemere Dibata i bas perpulungen Epesus, si peduaken sikap makeken pemere Dibata guna majekken kula ni Kristus. Si oge bahan renungenta i bas ayat 11. Ia si mereken pemere-pemere man manusia. Deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Jadi, enda me kai-kai saja pemere Dibata bas perpulungen Epesus enda, ya. Jadi rasul, deba jadi nabi, lit ka jadi perberita si mehuli, janah lit ka si mpermakani perpulungen bage pe jadi guru-guru. Jadi, enda ngatakenca man banta maka beda kita manusia enda, beda pemere Tuhan si reh man banta. Tapi, perbedaan enda labo ngatakenca kita itu tidak sama bage. Justru perbedaan e jadi sada kebayaken man banta. Jadi, perbedaan itu bukan menjadi suatu pertentangan, tapi perbedaan e menjadi suatu kekayaan bagi kita. Si peduaken sikap makeken pemere-pemere Dibata guna majekken kula ni Kristus. Jadi, adi si oge i bas ayat 12, si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Ternyata, pemere Dibata si berbeda-beda man banta, enda ate Tuhan labo menjadi satu pertentangan bagi kita, tapi ate Tuhan gelahna banci min kita sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula ni Kristus. Jadi, termasuk i tengah-tengah perpulungenta pe. Jadi, metode PA-nta minggu enda, menginventarisir pemere Dibata. Jadi, i jenda kari sidaftarken kai-kai saja kin enda pemere Dibata, nandangi kita bage pe, man teman-temanta. Termasuk kari i bas diskusinta pe ya, i bas halaman 18 banci kari si oge jenda, menginventarisir pemere-pemere Dibata si ipake guna majekken kula ni Kristus. Jadi, talenta-talenta apa saja, karunia-karunia apa saja yang Tuhan berikan bagi kita, si kin enda mendukung guna majekken kula ni Kristus. Jadi, banci kari, sisungkun temanta, kai nge enda, pemere Dibata nandangi kita. Umpamana bagi aku, enggo rusur melakuken pelayanen pelepasen nandangi kalak si terikat okultisme. Salah sada pemere Dibata, si peduaken, melakukan konseling pastoral. Jadi, Beda jelmana, beda ka nge metode kita, cara kita untuk melakukan konseling pastoral, menerapi orang-orang yang memang mengalami persoalan-persoalan dalam hidupnya, menerapi kalak si stres erkiteken kematen, ras menerapi kalak si stres ia erkiteken sakit, enda beda ka nge jenis terapina, beda ka nge jenis konseling pastoral si lakoken man bana. Salah sada pemere Dibata iakap kami man kami pe secara pribadi. Jadi mungkin kita pe enda isungkun Moria lit kerina enda pemere Dibata man banta. Deba pemere Dibata nandangi kita e me kap, bidangta di bagian perkunjungan rumah tangga. Lit deba di bagian diakoni, ratur ka kin banna adi pedalan diakoni bage. Ertina, ietehna, apai si tubuh anakna, apai si sakit. Jadi ratur banna mis bage ndahisa. La perlu kari enggo sebulan ah maka dahi bage. Tapi begitu dia tahu, apalagi opname, adi lit kin enggo ketentuan, 2 wari rumah sakit atau 3 wari, mis ratur iaturkenna. Deba pemere Dibata e man bana e me, ya, jadi guru bagi bimbingenta enda ndai. Dia memang jadi mengajar di sekolah, termasuk pe jadi dosen me bagi. Deba pemere Dibata e nandangi ia menjadi seorang pemimpin. Maka pemere Dibata enda erbage-bage man banta, sipakekenlah e guna kemulian Tuhan. Deba pemere Dibata man bana mejile sorana. Jadi song leader i gereja me bage. Deba angkana i bas bagian musik. Deba si medoa. Deba i bas bagian masak-memasak. Deba i bas bagian IT me bage. Jadi, beda kita enda, beda pemere Tuhan. Satu hal yang harus kita ingat, labo kita lit enda manusia enda tidak mendapatkan karunia dari Tuhan. Saja la kita megermet me bage. Kerina kita enda mendapatkan karunia-karunia yang khusus dari Tuhan. E maka i bas karunia si ibereken Tuhan man banta e, mari sipakeken enda guna majekken kula ni Kristus ula menjadi perpecahan i bas gereja. Lit kari temanta, sikap ka kin ia adina notoken bage. Jadi dia bakatnya di tim doa. Maka ola erkiteken kita la minat kita bas tim doa, ia aku Lo kok cocok si anu ah ndai ninta bage. La banci bage. Kenapa? Karena perbedaan-perbedaan karunia enda itu merupakan suatu kekayaan bagi kita, janah ate Tuhan majekken kula ni Kristus. Adi kerina kita jadi tim doa. Ise nari me kari bagian tim song leader, me bage. Adi kerina kita tim song leader, ise nari ka kari jadi tim musik. E maka lit jadi tim musik, lit tim song leader, lit tim perkunjungan rumah tangga. Adi kerina kita bakat enda, talentata perkunjungan rumah tangga. Ise nari si man kunjungen. Lit Dibata talentana memimpin. Adi kerina kita enggo beluh memimpin, lanai kap banci gejek pe bas kegeluhen enda me bage. Masalahna dirinta pe la terpimpinta. Langa adi dirinta lah enggo terpimpinta, memimpin orang lain tidak sulit. Sebab memimpin diri sendiri e me si mesrana. Terlambat rusur, lit PA, PJJ, gereja terlambat, e la kap terpimpinna dirina e. Tidak bisa menguasai kata-kata. E la terpimpinna dirina. Tidak bisa menguasai emosina, e la kap terpimpinna dirina. Tapi orang yang sudah bisa memimpin dirinya, dia bisa menguasai emosinya, menguasai kata-katanya, menguasai perilakuna. La sesuka hatinya untuk bertindak. E maka lit kita enda enggo ibereken Tuhan karunia menjadi seorang pemimpin. Adi pemimpin endu pemimpin yang tegas, pemimpin yang bertanggung jawab, pemimpin yang punya wibawa, memiliki integritas. Perpulungen si kelengi Tuhan, kita selaku Moria, selaku nande, selaku ndehara, erbage-bage pemere ibereken Dibata nandangi kita. E maka mari dage pemere-pemere si rehna i bas Dibata nari enda. Sipakeken enda guna majekken kula ni Kristus, uga gelah Moria e reh ersadana. Uga maka Moria e semakin kreativitas. Ula kari lit temanta si kreatif ia, enggo ka ateta nembeh saingen siakap. Tapi ketika teman kita memiliki kreativitas yang tinggi, kreativitas yang baik, mari kita pe sidukung, gelahna banci i bas Moria enda pe. La bage-bage lalap-lalap metode PA-nta. Ih, kami nani tak 20 tahun yang lalu ras genduari bage lalap metode PA Moria. E maka banci nge alasen kalak tidak datang ke PA Moria. Coba kita dimodifikasi tata ibadah PA Morianta. Kai kin salahna rende bas PA Moria ertepok? Enda lang laguta. Senang gundari geluhku, medekdek nari ngendekenca. Senang kin kak ndue bage. Ya, jadi ada memang orang yang bakatnya dia di bagian musik, di bagian nyanyian dia, ya tolonglah diajarkan untuk menjiwai nyanyian itu. Gelahna banci seh ku pusuh kerna lagu e pe. Jadi bukan hanya khotbah itu yang bisa sampai ke hati, tapi nyanyian itu juga bisa kita tangkap pesannya, nyanyian itu juga sampai ke hati kita. E maka perbedaan-perbedaan pemere si ibereken Tuhan enda la jadi pertentangan, tapi jadi sada kebayaken nandangi kita. Jadi, i jenda ndai i bas ogenta pe ayat 13, Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Kita selaku Moria, iajuk kita gelah banci semakin dewasa i bas iman, semakin dewasa i bas berpikir, semakin dewasa i bas kiniteken, semakin dewasa i bas kai-kai pe. Jadi, adi kataken kita enggo dewasa, Labo erkiteken kita enggo erjabu, labo erkiteken enggo lit anakta, labo erkiteken enggo lit permenta tokelata, labo erkiteken kita enggo lit kemputa, tapi ikataken kita semakin dewasa i bas Tuhan, ngasup kita ngusih biak-biak Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. Tahun enda tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Moria si aktif pelayanan, Moria si ikut muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan, e kari si ngasup ngikutisa e Moria si enggo dewasa i bas kiniteken. Uga kin ikataken Moria si enggo dewasa i bas kiniteken? Moria si dewasa i bas kiniteken lanai man tami-tamin maka reh pe Moria. Reh kam kari ya, Nak, e me tami-tamin ga e. Lanai man iah-iahenken. Lanai man dahin-dahin rusur maka reh. Tapi jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan, lanai pe iahken temanna, reh ia PA Moria, adi enggo tehna je jadwal PA Moria. Reh ia PJJ, adi enggo tehna je jadwal PJJ. Reh ia ku gereja, adina enggo seh warina wari Minggu. Bage pe, lanai genduari ngidoi untuk dilayani, tapi memberikan diri untuk melayani. Jadi enda Moria si dewasa, mari dage sibereken dirinta untuk melayani Tuhan lewat talentata. Adi lit kin talentata ngiah-ngiahi, oke, mari. Suruh ngiah-ngiahisa gelahna pas kari banna kata-katana e, ertina bagenda. Lit ka kin deba teman e, ndu meriah ka kin akapna ngiah-ngiahi teman e, labo si malas ngenca iahina si rajin e pe. Ah, ya teman, kari lampas kita reh ya nak, jam 7 enggo pulung kita. Jam 8 enggo pulung kita. Jenda kari inganta ya nak. Ah. Enda dahndu, lit ka kin e kada karunia ibereken Tuhan man bana, ertina latih kalak e nembeh adi ia ngiah-ngiahi. Lang lit ka badu la, kin karuniana dahndu, lang iahkenna, lang kalak surut. Reh nina, "Iah, aku pernah si anu dingen celai reh." Tapi bas tahun enda jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Lanai pe iah-iahi, datanglah ke PA Moria, datanglah ke PJJ, datanglah kebaktian Minggu. Adi lit kin karunia tandai, umpamana ngiah-ngiahi anak jabu-jabu e lah gia rajin siahken me bage. Ola keri kalak ah rajin siahken anak jabu-jabu e lang. Perbulangen-te kari, lo ku gereja anak-te pe lang. Ia adi kalak ah dahndu sidah rusur. Kuga maka kam la reh nak ninta kam man tuanta Moria. E maka jabunta lebe ya, jabunta lebe. Perbulangenta, ndeharan, anak-anakta, Kita selaku ndehara, perbulangenta, anakta, anggota jabu-jabu e lebe siajuk. E maka, kenca enggo siajuk e, ya, mari kita siajuk ka pe jelma si deban. Sekali pe karuniata, karunia, e maka ngiah-ngiahi me bage anak jabu e lebe. Anak jabu e lebe. Ha, jadi anak jabu nge lebe, lo mungkin kalak ah lebe, anak jabu e lebe diselamatken. Ertina anak jabu e lebe ban menjadi contoh. E maka seterusna jenda kita dewasa nina enda. Lanai rusur mbue tuntuten, me anak-anak nge maka mbue tuntutenna. Adi anak-anak cubaken min kak nduku tiga kita, bau nanti nia mak bau ini nia anak-anak e me bage. Jadi Moria lanai min mbue tuntutenna, ih, si anu ndai la kal aku dahina sakit. La katakenndu kam sakit. Jela dahi kalak nembeh atendu. Adi idahi ateta kita, sikataken kita sakit. Apa sih malunya? Namanya jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Ngomong dong kalau kita sakit. Ntah man pengurus PJJ, ntah pengurus Moria, ntah man pertua diaken setempat, ntah man pendeta, me bage, "Aku sakit." Jadi orang lain tahu kita sakit, orang akan datang. Enda lang, ola kata-kataken aku sakit, ya, la kalak reh, nembeh atendu. La dewasa, ya, anak-anak. Itu adalah salah sada cirina kita langa dewasa, ngidoi rusur. Sipeduaken, tandana kita langa dewasa tidak pernah merasa puas dengan apa pun yang dilakukan oleh gereja. E maka mandangi lalap, uga pe ulina ban pertua diaken e, uga pe ulina ban runggun gereja, uga pe ulina ban pengurus kategorial e, mandangi lalap. Itu ciri-ciri orang yang belum dewasa. Kalak si dewasa ngasup ngaloken uga litna. Tidak banyak menuntut, la mandangi lalap, tapi bisa memberikan masukan-masukan, motivasi-motivasi yang positif nandangi jelma si deban. Jadi mari dage Moria. Adi enggo kari sidaftarken kai kin enda karunia si ibereken Tuhan man banta, sipakeken enda guna majekken kula ni Kristus. Adi lit karuniandu rende, bernyanyilah kam untuk mendukung pelayanan di gereja menjadi song leader. Lit karuniandu pemusik, masuklah kam tim musik. Lit umpamana, karuniandu i bas berjualan, masuklah kam ku bas bagian usaha Moria, begelah, ntah usaha meningkatkan dana i tengah-tengah gerejanta. Jadi ada seksi usaha si banci ilakoken guna mendukung dana i tengah-tengah kategorial Moria, bage pe i tengah-tengah gerejanta. Adi lit kin karunianta, karunia mengajar, berikanlah pengajaran yang baik tentang Kata Dibata nandangi jelma si deban. Adi lit kin karunianta karunia memimpin, adi ipilih kita jadi pengurus Moria, maulah kita untuk menjadi pengurus Moria. Me bage. Labo kerina jelma enda karuniana memimpin. E maka banci pengurus, pedahndu dirina pe la terurusna. Ia kang rusur si la reh. Ia kang rusur si man daramen, ia kang si man iah-iahenken. Jadi itu sebenarnya bukan di situ karunianya. Coba cari karunianya apa. Ntah karuniana kari di bagian masak-memasak nge. Tamandu ia di bagian pengurus. La nyambung e me bage. Jadi, enda adi enggo ibagiken sange angket si enggo ibagiken gerejanta, kai bakatta, kai talentata, mari si ise ndai si ulihken. Biar gereja pun tidak salah menempatkan kita di dalam pemere-pemere si ibereken Tuhan nandangi kita. Jadi, talentata kari umpamana di bagian musik, tapi perban la pernah kita nggit bermain musik, orang lain nggak tahu. E maka akapna, "Ih, enda di bagian masak-memasak nge tena," la siangka. Jadi, mari dage kita ola mela ndaftarken pemere Dibata e nandangi kita. Maka enda i bas Morianta minggu enda kari nungu isingetken, makana idaftarken kai-kai saja pemere Dibata. Maka je kari sidaftarken kerina. Aku enda pemere Dibata si kugejapken di bagian musik, aku di bagian singer, aku di bagian menulis, ertina sekretariatan, bagelah ia. Jadi sekretaris aku ban. Tapi adi rapi kita nusun data-data, ya, ula kari, lau sidah kai bukuta pe kari rusur ka nge bene, lau tabanci jadi bagian sekretariatan bage sep kai. Harus ratur kerina. Nah, karena kai-kai saja si masuk i bas data-datanta bage. Jadi, mari sidaftarken kai kin memang enda pemere Dibata si enggo igejapken kita. Jadi, dibereken Tuhan man banta rejeki pe, marilah kita memiliki karunia untuk memberi kepada orang lain. Lit ka kin i bas jelma enda karuniandu memberi? La ka kin eralang-alang mere bage, sabap igejapkenna si lit bas ia titipen Tuhan ngenca. E maka, ya. Jadiken ia menjadi donatur bage. Ola kari bandu jadi donatur kalak si pelit, ndigan perlu ndarat si e bage, apanna pe kari, rugi kapna me bage. Tapi cobalah orang yang memang kin dia memiliki karunia untuk memberi, ya, jadiken ia donatur adi lit umpamana, acara-acara i tengah-tengah gerejanta. Lit ka deba, dia di bagian seni karuniana. Jadi lit ndekor-ndekor i gerejanta mejile banna. Menata taman, lit ka nge karuniana. Lit ka deba, talentana di bagian tata rias. Maka daftarken kerina kai kin enda pemere-pemere Dibata nandangi kita. Di tim doa kin ola kita mela. Jadi ndai bas pustaka enda jelas kal jenda katakenna me bage, makana lit deba nina, jadi perberita si mehuli. Labo kerina jelma jadi pandita, la kerina jelma jadi pertua diaken, tapi lit ibereken Tuhan jadi pandita, jadi pertua diaken. Jadi lit ka deba jadi si mpermakani perpulungen. Ertina orang-orang yang menjadi misionaris pe lit ka nge enda, ipilih Tuhan. Jadi labo kerina cocok jadi misionaris, la kerina cocok jadi guru, labo kerina cocok menjadi pengusaha, tapi kerina pemere si ibereken Tuhan man banta, tidak ada yang salah. E maka kai pe genduari pemere Dibata, subuk kita jadi guru, jadi pandita, jadi pertua diaken, jadi pengurus Moria, pengurus PJJ, pengurus kategorial, jadi nande, jadi ndehara, jadi ibu rumah tangga. Kerjakanlah pekerjaan itu dengan takut akan Tuhan. Kerjakanlah pekerjaan itu dengan bertanggung jawab, jangan neko-neko. Adi pemere Dibata e karunia yang sudah Tuhan berikan kepada kita, salah kari sipergunaken dahndu, labo ernanam man jelma si deban. La ernanam man dirinta. Labo kari pajek kula ni Kristus ndai. Tapi ketika kita memakai karunia kita, untuk kemulian nama Tuhan, banci kap pajek kula ni Kristus e. Ertina, kula ni Kristus nina e dahndu, erbage-bage bagianna me bage. Kita enda me bagian-bagian dari kula ni Kristus. Jadi uga kita maka banci nggeluh menjadi satu, hidup menjadi satu, sipakeken pemere-pemere Dibata e alu mehuli. Janah pemere Dibata enda kerina ibereken Tuhan man banta berbeda-beda ate Tuhan gelah kita menjadi satu, labo gelah kita pecah. E maka erbage-bage pe pemere si lit i bas perpulungen, berbage-bage karunia-karunia, berbage-bage talenta kita, jadilah kita tetap satu di dalam Tuhan. Tetap jaga kiniersadan, janah tetap pe kita saling mendukung i bas pemere-pemere si berbeda-beda ibereken Tuhan nandangi kita kerinana. Amin.